Alam conas termí cosúla a himú agus a dalú. Okay, so an seo, cévéid pí a bhígin, bhí dó pí an seo. Bhí pí amháin agus níor bhéon pí eile. So go thomláin as na pís, bhí dó pí agus pí amháin, so 3 pí go thomláin. An sin bhí 3Q agus lúd a cathair Q. So 3 lúd a cathair, sin lúd a hain. So bhí lúd a hain P, sorry, lúd a hain Q agam. Lúd a hain Q. Agus rud ag an le fáil faoi seo, hain Q, slíala gur féidirling is na scríb ná Q. No lúd a hain Q, sin lúd a Q. So tá mé an é sin a scríb mar sin inis. Lúd a Q. Agus ag a deire, lúd a ór, mód a dó ór. So dó ór lúd a cean amháin is mód a ór. Agus is é sin ór freagra. Okay. So nish, Arish bhí dó AB agus cuaig AB. So is termí cosúla ícin de bhór go raibh na athróga céine acu. Okay, so bhí A amháin an seo agus B amháin an sin. Agus ní raibh aon ceann fág amach, ní raibh aon ceann sa bhreis. So dó AB agus cuaig AB sin seacht AB go thomláin. Agus ní léon ceann carnatha, ní léon ceann cúbtha in san slí nach bhfuil an ceann eile. So aber go raibh an é seo cearnatha, chun iad a himú le chéile bhachart é sin a bheith cearnatha comá. But níl sé sa cá seo, so ar cear golóir. And in sin tá C, lúd a cathair siaging, so tá lúd a 3 siaging. An sin, we have sé AB, lúd a AB, so sin cuaig AB. Dó CD, mód a 3 CD, so sin cuaig CD. So sin iad or freagraí. Ní léon gá dit iad a scríomh a daithna de friúla, just carríonn siad lomsa.